Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv orqc, naaiv benx da'yietv ginc. Ih hnoi nyei ginv orqc, mbuo haih ginv ziangh fai ginv daic. Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang orqc, 15 yiemc mingh taux 16 yiemc, liuz 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang, 15 yiemc mingh taux 16 yiemc, 19 yiemc mingh taux 20 yiemc orqc. Tin-Hungh bun mbuo ginv. Ih hnoi benx da'yietv norm hoc-dauh orqc, da'yietv wuov ginc, ginv ziangh fai ginv daic. Se gorngv mbuo ginv ziangh nor, mbuo oix ginv ziangh nor, oix zuqc ginv zaangc Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh, ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv gan Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh. Mv baac ginv daic nor, ginv muangx Tin-Hungh, ginv zoux zuiz. Naaiv Tin-Hungh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei bun mbuo, mbuo haih ginv hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc gaax mbuo ginv nyei orqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang, 15 yiemc mingh taux 16 yiemc, liuz mbuo mingh taux 19 yiemc mingh taux 20 yiemc orqc. Naaiv Tin-Hungh mbuo buatc, Tin-Hungh dorh jienv ninh nyei mienh orqc, I^saa^laa^en Mienh cuotv taux orqc, naaiv nqa'haav laai bun ninh mbuo oix bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh bun ninh nyei bou, Mose, hnangv nor kuinx ninh mbuo, hnangv nor donv ninh mbuo, hnangv nor bun ninh mbuo maaih qangx ginv orqc. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, yie dorh daaih gorngv taux mbuox mbuo jiu-baang mienh orqc. Ninh hnangv nor gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Mangc maah! Yie ih hnoi bun meih mbuo maaih qangx ginv, oix maaih maengc ziangh fai daic, duqv longx fai duqv ciouv. Se gorngv meih mbuo ei Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, dongh yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei waac, hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yangh ninh nyei doz, gan longx ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv yaac hiaangx jienv faaux. Meih mbuo duqv bieqc mingh yiem jienv oix benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung wuov zanc, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ceix fuqv bun meih mbuo. 19 yiemc ninh gorngv, Yie ih hnoi heuc lungh caux ndau tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Yie bun meih mbuo maaih qangx ginv oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai zuqc zioux. Ih zanc oix zuqc ginv meih mbuo oix duqv ziangh jienv weic bun meih mbuo nyei zeiv-fun haih duqv ziangh jienv, yaac hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, kaux wuonv ninh. Hnangv naaic meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv houv jienv oix bun meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv, wuov norm deic-bung. Mbuo haih ginv orqc. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo haih ginv, ginv ziangh fai ginv daic, ginv duqv fuqv fai ginv zuqc zioux, yiem mbuo ginv nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv duqv horpc orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Yietc nyungc meih nyei fangx zeiv meih bun yie mbuo naaic haih ginv. Yie mbuo haih ginv gan meih, haih ginv zaangc meih, haih ginv muangx meih, haih ginv fu-sux meih. Naaic benx ziangh maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo haih ginv doix-dekc meih, ginv zoux zuiz, ginv leih go meih, naaic ginv daic, Zaangc Diex, benx yie mbuo ginv. Yie mbuo haih ginv mingh tin-dorngh, haih ginv mingh deic nyuoqc, Zaangc Diex, bun yie mbuo ginv. Sienx kaux ginv sienx Yesu Giduc, bun yie mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Ginv ngaengc mv sienx Yesu Giduc, bun yie mbuo ginv deic nyuoqc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo maaih hnyouv, maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix ziangh, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux. Tov Ziouv bun yie mbuo haih ginv horpc Ziouv za'eix, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz bun yie mbuo haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv yie mbuo hnoi-hnoi maaih qangx ginv. Ih hnoi yie mbuo zueiz jienv naaiv, maaih camv nyei zueiz jienv naaiv, ninh mbuo ginv daaih naaiv, Zaangc Diex. Ninh mbuo ginv daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo daaih haiz taux, bun ninh mbuo hiuv duqv taux liuz, bun ninh mbuo haih hoqc hnamv Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo daaih taux naaiv mv guangc ninh mbuo maengc, mv ndortv ninh mbuo maengc, mv ndortv buonv, mv baac bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih haiz Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv nor mbuo buatc oc, Mose ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo ginv. Ninh mbuo haih ginv ziangh fai haih ginv daic, ginv duqv fuqv fai ginv zuqc zioux nor, ginv ziangh maengc fai gorngv ginv muangx Tin-Hungh waac fai ei Tin-Hungh waac. Singx Nzung Sou 1 zaang 6 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv zuqc mietc. Singx Nzung Sou 1 zaang 6 yiemc hnangv nor gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc gorngv, Yesu ninh dau ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Se gorngv mbuo ginv maengc, ginv ziangh maengc nor, mbuo ginv Yesu, ginv Tin-Hungh nyei jauv oc. Yesu gorngv ninh se dongh ziangh maengc, cuotv liuz kaux ninh maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv mbuo buatc taux, se gorngv mbuo ginv ziangh maengc, mbuo zuqc ginv Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh oc. Singx Nzung Sou gorngv jienv mengh nyei, ginv yangh Yesu jauv, ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, ginv ei ninh jauv-louc. Mv daan hnangv, Yesu ganh gorngv ninh se dongh ziangh maengc, ginv Yesu. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv oc, zorqv mbuo ginv Tin-Hungh ninh yaac ceix fuqv. Singx Nzung Sou 23 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Sienx Ziouv nyei mienh oc, duqv caux Ziouv yiem. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, liuz yie oix dorh mbuo caux yie yiem. Yesu ndaangc Yesu daaih fai mbuo nzuonx seix ndaangc mbuo duqv caux ninh yiem oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, ginv Tin-Hungh naaic duqv ziangh maengc, duqv caux ninh yiem, fai mbuo haih ginv daic oc, fai ginv zoux zuiz, mv muangx Tin-Hungh waac, ginv leih go Ziouv, zuqc Ziouv zioux oc. Mv duqv fuqv mv baac daaux nzuonx zuqc Ziouv zioux mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei, Yesu ninh ganh yaac bun qangx oc. Mv daan gorngv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh qangx oc, bun qangx mienh. Yesu mbuox mienh oc, maaih qangx. Yesu ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oix zuqc ginv oc, ninh gorngv oix zuqc ginv yangh haaix diuh jauv yangh. Yesu ninh gorngv, Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh se jangv. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov deix wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Matv^tai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Yesu ganh bun qangx mienh ginv oc. Weic naaiv oc, yie dorh Tin-Hungh nyei waac, dongh Mose gorngv nyei waac daaih kuinx mbuo jiu-baang mienh, kuinx mbuo Cross Point jiu-baang mienh oc. Yaac fih hnangv nyei oc, dorh Yesu gorngv nyei waac daaih bun mbuo maaih qangx haih ginv ziangh maengc. Oix mbuo ginv ziangh maengc oc. Weic naaiv yie longc ziangh hoc camv gorngv, gorngv mbuo zuqc ginv ziangh maengc, mv zeiz ginv daic. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic, mv daan hnangv ninh gorngv meih mbuo oix zuqc ginv ziangh maengc, mbuo oix ginv fuqv oc, ginv duqv fuqv, ginv duqv longx weic zuqc haaix nyungc? Sorng mbuo ginv zaangc Tin-Hungh, mbuo ginv yangh Tin-Hungh nyei doz, ginv gan Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh, ginv ei Ging-Sou. Naaiv mbuo ginv ziangh maengc oc. Naaiv hnangv nor ginv ziangh maengc, hnangv nor ginv ziangh maengc, ginv fuqv, ginv duqv longx, mv zeiz ginv daic oc. Ginv mv zeiz ginv zuqc zioux, mv zeiz ginv gorngv ginv zuqc hoic. Naaiv jienv nyei yiem mbuo maengc oc, mbuo laanh laanh mienh mbuo ginv. Haih jiex gorngv lorqc, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc mbuo ginv nyei haih duqv fuqv fai haih zuqc zioux yiem mbuo maengc naaic. Ih jaax hnoi hnangv nor nyei oc, ginv longx nyei duqv fuqv oc, fai mbuo duqv longx fai duqv ciouv naaic yiem mbuo ginv nyei. Mbuo ginv nyei fai mv ginv nyei naaic jienv haic bun mbuo. Mbuo gengh jienv nyei jauv naaic mbuo hnamv zaaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ginv nyei naaic haih tengx duqv mbuo nyei fun-faqv fai haih hoic mbuo nyei fun-faqv. Ginv nyei jauv fai ginv nyei leiz naaic, Janx nyei waac ninh maaih joux waac ninh gorngv principle of path. Naaiv maaih leiz gorngv ginv nyei jauv nyei. Mbuo ginv nyei jauv naaic, mbuo hnangv nor ginv nor mbuo mingh mv diuh jauv oc. Hnangv mbuo oix mingh haaix bung jauv mbuo ginv hnangv nor nor, mbuo ginv mingh mv diuh jauv mbuo daaih taux norm dorngx oc. Mbuo ginv mingh mv diuh jauv mbuo taux norm dorngx. Mbuo nyei maengc naaic oix zuqc maaih hnangv nyungc ginv nyei jauv nyei leiz oc. Naaiv nyungc ginv nyei leiz fai ginv nyei jauv naaic maaih ziangh hoc naaic doix-dekc taux dongh mbuo oix nyei. Nzunc baav naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc mingh taux norm dorngx oc, mv baac mbuo mv oix ginv mingh norm dorngx nyei dorngx. Naaic hnangv nor nyei, liuz doix-dekc taux mbuo oix nyei fai gorngv doix-dekc taux mbuo nyei maengc nyei jauv oc. Mbuo hnangv haaix nor haih ginv oc, naaiv mbuo nyei naaic nyei waac, mbuo hnangv haaix nor haih ginv oc, mingh taux setv mueiz dongh mbuo oix duqv nyei maengc. Mbuo zuqc mangc taux houx nqaang aqv, zorqv mbuo oix mingh tin-dorngh nor, mbuo mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor ginv daaih mingh tin-dorngh nyei jauv, hnangv nor haih mingh duqv taux dorngx. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, M'dauh mienh naaic maengc longx haic. M'dauh mienh naaic maengc longx nor, maaih leiz gorngv maaih dauh mienh naaic maengc mv benx. Mbuo haiz mienh gorngv, Nyei maengc naaic mv benx ga'naaiv, nyei maengc naaic longx, m'dauh mienh naaic maengc longx haic. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih eix leiz ninh mbuo gorngv eix leiz naaic, mv zeiz ninh mbuo ganh ginv oc. Mv zeiz ninh mbuo ganh ginv maengc longx fai maengc mv benx, mv zeiz ninh mbuo ganh ginv daaih. Mv zeiz ninh mbuo ginv oc. Ninh mbuo ganh mv maaih buonc ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc naaic mbuo oix guaix mienh, mbuo oix pienx bun mienh oc. Mbuo zoux dorngc mbuo pienx bun mienh, fai zoux dorngc mbuo pienx bun mienh, mbuo mv ndaam-dorng taux mbuo zoux nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv daaih gorngv mbuo ginv nyei, mbuo ginv nyei ndongc haaix jienv. Mv baac mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv dauh mienh maengc longx weic zuqc ninh mbuo ginv duqv zuqc nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc maengc mv benx maaih camv ninh mbuo ginv zuqc nyei jauv. Mv gunv yiem haaix nyungc mv baac mbuo mangc duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo mangc taux naaic ninh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc nor, mv gunv haaix nyungc mv baac yiem hmuangv doic, yiem gong nyei haaix nyungc mv baac, yiem ninh mbuo norm coc ninh mbuo ginv. Naaiv hnangv nor nyei mbuo buatc taux oc. Weic naaiv ninh gorngv mv sienx Giduc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo, mv buatc taux ninh mbuo maengc oc, ninh gorngv ninh mbuo zuqc ndaam-dorng jauv. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Giduc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo ginv maengc nyei mienh naaic, mbuo mv buatc taux mbuo maengc naaic la'guaih duqv fai sueih maengc ganh buangh zuqc nyei sic. Mbuo naaic mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo la'guaih fai gorngv sueih maengc buangh zuqc nyei sic. Mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo ginv nyei. Mbuo yaac zuqc buatc cing gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc naaic za'gengh longx haic. Ginv ei Ziouv nyei maengc naaic benx longx jiex nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh, yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc oc, Yo^su^waa mbuox I^saa^laa^en Mienh ginv, ginv zaangc Tin-Hungh fai ginv mv zaangc Tin-Hungh. Mose mbuox ninh mbuo ginv ziangh maengc fai ginv daic. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo zuqc ginv bieqc hepc wuov diuh jauv. Naaiv buangv nzengc ginv oc. Mbuo piatv camv taux mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv oc, zeiz hnangv. Mbuo maaih hnyouv nyei. Mbuo baamh mienh mbuo maaih hnyouv oix lorqc, mbuo maaih haaix dauh mv maaih hnyouv oix mingh tin-dorngh oc? Haaix dauh oix mingh tin-dorngh nyei? Mbuo buatc lorqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daic mingh oc, ninh mbuo zuqc gorngv mingh wuov norm dorngx njien-youh nyei dorngx, mingh wuov ndaangc. Wuov ndaangc maiv haih daaih hiuv duqv, mv baac ninh mbuo oix mingh wuov ndaangc nyei. Mv maaih dauh gorngv ninh mbuo oix mingh kouv nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh i diuc jauv hnangv, i norm dorngx mingh hnangv, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc. Yiem mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor sienx. Mbuo sienx haaix dauh oc? Sienx Yesu mingh tin-dorngh, mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc. Naaiv i diuc mv maaih ganh norm dorngx oc. Mv baac maaih mienh maaih camv nyei, ninh mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv naaic mv gaux. Maaih hnyouv naaic mv gaux oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv oc, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix maaih hnyouv, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo oix duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc fai oc. Naaic hnangv yie gorngv oc, yiem mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc mv baac, mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo oix duqv nyei, mbuo hnyouv oix nyei oc. Maaih haaix dauh fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc gorngv, yie faix coc naaic yie oix, hnangv yie gorngv mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo niouv jienv cie jiex jauv, hnoi yie mbuo niouv jienv cie jiex ndau huox oc, buatc ziex dauh janx guaih zueiz jienv ndau huox ga'hlen. Yie gorngv mv maaih haaix dauh faix coc ninh gorngv yie oix daaih zueiz naaiv nziaauc. Ninh mbuo mv maaih dauh zueiz jienv naaiv gorx yiem naaiv hnangv. Ninh mbuo faix coc naaic ninh mbuo die ninh mbuo maa gorngv, meih hlo daaih meih oix zuqc zoux naaiv zoux wuov nyei oc. Ninh mbuo faix naaic ninh mbuo maaih nyungc hnyouv oix zoux naaiv nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo ganh ginv. Mv maaih mienh zoux haaix nyungc hoic ninh mbuo, ninh mbuo ganh ginv. Ninh mbuo ginv daaih liuz ninh mbuo mv mingh dongh ninh mbuo oix nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor haih yiem mbuo yiem nyei dorngx, haih mingh duqv taux dongh mbuo oix nyei dorngx. Naaiv naaic mbuo mangc taux ginv nyei jauv naaic hnangv nor nyei. Janx nyei waac gorngv principle of path naaic, mbuo yiem naaic yiem norm dorngx oc, mv baac mbuo hnangv nor haih mingh duqv taux dongh mbuo oix wuov norm dorngx. Ninh mbuo yiem jienv norm mbong aqv, ninh mbuo mv lauh ninh mbuo zuqc ginv jiex mingh dongh yiem Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo norm dorngx aqv. Weic naaiv oc, mbuo ginv nyei leiz naaic jienv gorx bun mbuo nyei maengc mv fungc aqv. Ginv nyei leiz naaic, ginv yangh nyei jauv naaic, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx, mv zeiz hnamv taux hnangv. Maaih camv gorngv mbuo hnamv jienv gorngv mbuo daic nor daaih mbuo mingh tin-dorngh lorqc, mv baac ziangh seix coc maaih zuqc ginv yangh diuh jauv mingh. Zuqc ginv Yesu, ginv muangx ninh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv sienx, sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh camv nyei maengc ninh gorngv, yie zoux haaix nyungc buangh zuqc naaiv orv, zoux haaix nyungc yie duqv yiem norm dorngx orv. Mbuo jangx taux mienh buangh zuqc ninh mbuo sic nor gorngv, zoux haaix nyungc yie haaix nor buangh zuqc naaiv orv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv tengx yie fai ni orv. Mv baac ninh mbuo mv zimh nzuonx. Mv baac se gorngv mbuo zimh nzuonx nor, zimh nzuonx ninh mbuo maengc nor, mbuo buatc cing nyei oc, maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo se duqv taux dongh ninh mbuo norm dorngx. Mv maaih dauh gorngv caux bouc taux norm dorngx nyei, ninh mbuo zuqc ginv cingx daaih taux norm dorngx daaih. Mbuo jangx duqv mbuo mienh nyei, zinh ndaangc mbuo baac baac mingh go gorx mingh mangc mienh oc, mingh taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo koi gaengh da'yietv jiex nyungc ninh mbuo buoz meih haaix nyungc, o, dorngc jauv ga'naaiv oc. Mienh hnangv gorngv mbuox yie, ninh gorngv dorngc jauv mv haih taux naaiv oc, yie baac baac daaih mangc jienv mbuo daaih oc, dorngc jauv naaiv jauv nduov camv ziex diuh fu haih ganh taux mbuo naaiv biauv oc. Mv baac ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx zienh nyei jauv oc, ninh mbuo gorngv, naaiv mienh gorngv mv zeiz baac baac mangc yie mbuo daaih lorqc, naaiv ninh gorngv mingh ndau mingh ndau gorngv saau ziex buonc mienh nyei jauv oc, jauv ziex baeqv diuh, mv baac mingh gorngv za'haaix diuh jauv oc, za'gengh mingh mv maaih qangx mingh, se gorngv caux bouc taux yie mbuo biauv za'gengh dorngc jauv taux naaiv. Ninh mbuo nyei hnamv naaiv hnangv nor hnamv oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei bieqc hnyouv taux naaic, ninh mbuo mangc taux lungh ndiev jauv naaic hnangv nor. Mbuo mienh naaic se daaih gorngv, mbuo se daaih gorngv, m'deix mienh naaic maengc longx haic. M'deix mienh naaic maengc mv benx oc. Maaih deix mienh gorngv, yie gengh maengc mv benx naaic, longc zuqc naaiv fai hnangv nor hnangv nor. Naaiv mv zeiz maengc oc, meih ginv. Zeiz hnangv mbuo hnamv taux zorqv mbuo mangc taux nor, zorqv mbuo zaah nzuonx taux mbuo nyei maengc nor, mbuo ginv mbuo nyei maengc naaic. Liuz mbuo ginv daaih liuz ih zanc naaic mbuo gorngv naaic daix mbuo nyei maengc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz la'guaih mv maaih nyungc oc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo haih ginv maaih ninh fangx zeiv hnangv nor. Maaih mienh camv ninh mbuo hnangv nor buatc taux mbuo mangc nyei, mbuo yangh nyei jauv fai gorngv mbuo mingh nyei jauv naaic, dongh mbuo ginv nyei jauv naaic, ziouc bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic ginv hnangv nor, yie longc ziangh hoc camv nyei oc, gorngv taux jiez gorn bun mbuo mangc taux yiem naaiv mingh wuov deix mbuo hoqc nyei jauv, gorngv taux mbuo ginv, Tin-Hungh bun mbuo ginv nyei nyungc zeiv oc. Mbuo gox baan oc, ndaangc mbuo yiem sunx nyei ziangh hoc oc, mbuo haih ginv. Mbuo zueiz jienv sunx nyei ziangh hoc mbuo maaih i bung ginv oc. Mbuo haih ginv oc daaih siang-deic-bung, naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Fai mbuo haih ginv oc nzuonx loz-deic-bung, Laauh Guoqv deic-bung. Zeiz hnangv mbuo haih nor ginv nyei. Maaih deix mienh mbuo ginv nzuonx Laauh Guoqv deic-bung, maaih deix ginv daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo ginv daaih naaiv deic-bung wuov deix oc, mbuo nyei fu'jueiv duqv caux jienv mbuo daaih. Ih zanc naaiv mbuo nyei fu'jueiv duqv maaih orn-lorqc, duqv maaih baengh orn, yaac gauh njien-youh. Maaih deix ginv oc dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv nzuonx fai ninh mbuo ganh nzuonx ninh mbuo loz-deic-bung. Ih zanc naaiv zuqc zoux kouv kouv, zoux ziex nyungc kouv, weic zuqc ninh mbuo ginv. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv haaix nyungc baac, zinh nyaanh jauv, jaa jauv, gong jauv, dorngx nyei jauv, haaix nyungc baac, mbuo ginv oc, mbuo mangc oc, Lotv oc, ninh ginv oc, ninh ginv nyei hoic taux ninh hmuangv doic. Ninh gorngv ninh caux ninh nyei, Apc^laa^ham caux Lotv oc, ninh nyei bou mv horpc doic hnangv. Mv baac ninh mangc ninh gorngv wuov ndiev deix mienh waaic mienh, ninh mbuo yiem ninh nyei laangz naaic waaic nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux saeng-eix longx gorx mingh naaic nor zornc duqv nyaanh aqv. Hnangv naaiv nor mbuo bun nqoi doic nor, yie mbuo mingh nitv fatv deix ninh mbuo. Ninh gorngv, yie mv caux ninh mbuo juangc laangz lorqc, mv baac yie nitv jienv ninh mbuo caux ninh mbuo zoux saeng-eix. Zoux douc zoux saeng-eix, corc mbuo doqc Ging-Sou mingh nor mbuo buatc zoux douc zoux saeng-eix ninh biaux bieqc mingh caux ninh mbuo juangc jienv laangz yiem. Nqa'haav Tin-Hungh daaih dingc ndorm saengv nyei zuiz, ninh mbuo zoux waaic zoux la'hopv nyei sic norm saengv oc, zoux gorngv Tin-Hungh oix zuqc daaih dingc norm saengv nyei zuiz. Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv oc, Tin-Hungh heuc jienv Lotv nyei hmuangv doic cuotv. Mv baac zengc haaix dauh oc? Mv gunv gorngv cuotv ninh auv yaac mv oix cuotv, ninh sieqv mbuo cuotv daaih yaac oix zoux zuiz waaic hnangv loz nor. Liuz ninh mbuo zoux zuiz waaic caux ninh die oc, 10 doic mienh mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo doqc taux naaic mbuo buatc oc, zuov taux oc, mbuo buatc taux Lu^te nyei maengc, liuz aengx nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux hoic taux mbu'ziex doic mienh nor, 10 doic nyei zuiz oc, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, mv gunv haaix nyungc baac naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, m'daaih hnangv nor mbuo ginv oc, nyungc zeiv hnangv mbuo mingh mangc mienh yiem loh nyei mienh oc. Nyungc zeiv hnangv zoux zuiz yiem loh nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh mienh gorngv, yie hlo daaih yie oix bieqc loh. Yie hlo daaih yie oix Janx wuonx yie, mv maaih haaix dauh oc. Hlo daaih oix bieqc loh naaic, mv maaih haaix dauh hnamv taux naaic. Mv baac maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo yangh nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo caux nyei doic, ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo ginv nyei jauv oc, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo ginv doic dorngc fai ginv muangx dorngc mienh, ginv zoux dorngc sic, liuz zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo zoux nyei bun ninh mbuo dorngc zuiz. Dorngc zuiz mienh oix zuqc Janx zorqv mingh wuonx loh, ninh mbuo zuqc yiem loh. Naaiv ninh mbuo zoux sic caux mienh hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, Janx nyei waac heuc principle of path. Mbuo ginv nyei leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc mienh yiem naaic naaic hnangv nor, se daaih gorngv mbuo jiex ndau jauv, mbuo buatc Janx mv maaih biauv yiem nyei Janx oc, naaic ninh mbuo maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc naaic maaih domh mienh maaih hmuangv doic nyei, mv baac ninh mbuo ginv ninh mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun mbuo haih ginv. Naaiv se nyungc-nyungc fangx zeiv oc, yietc nyungc jienv jiex nyei fangx zeiv bun mbuo oc. Mbuo haih ginv naaic hnangv nor, niouv jienv cie mingh, mbuo haih ginv mingh haaix diuh jauv, mbuo haih mingh mangc haaix bung. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor yaac ziex nyungc nyei. Mienh duqv yiem ninh mbuo yiem nyei dorngx oc, weic zuqc ninh mbuo ginv nyei jauv, ginv nyei leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo maaih camv gorx mbuo oix mingh taux dongh mbuo oix nyei, mv baac mbuo mv ginv horpc, liuz mbuo mv haih mingh duqv taux. Oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc ginv yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu gorngv ninh se zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Gong-Zoh sou 4 zaang 12 ninh gorngv, cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Oix zuqc bangc kaux Yesu nyei mbuox oc. Hnangv nor mv gunv gorngv meih maiv haih mbuox mienh gorngv meih sienx haaix nyungc duqv lorqc, zoux longx duqv longx aqv. Daaih meih sienx haaix nyungc baac zorqv sienx longx gaux oc, mv zeiz oc. Sorng meih cau fiem taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv oc, oix mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic maaih nduqc diuh hnangv, se Yesu wuov diuh jauv oc. Naaiv mbuo mangc taux jienv nyei, sorng oix ginv yangh oc, mbuo zuqc yangh nyei jauv naaic dorh mbuo mingh taux dorngx. Yangh nyei jauv daaih gorngv dorh mbuo mingh taux dorngx hnangv oc. Yangh nyei jauv dorh mbuo mingh taux dorngx, dongh mbuo oix mingh nyei dorngx. Mbuo oix yiem tin-dorngh nor, oix zuqc yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Yangh mv diuh jauv nor, mv zeiz hungh hec nyei jauv. Naaiv zuqc siev camv nyei jauv, zuqc kouv jauv, mv baac dongh mbuo duqv taux nyei dorngx, ziouc duqv njien-youh nyei dorngx. Weic naaiv oc, ih hnoi yie oix mbuo ginv, oix mbuo ginv yangh oc, oix mbuo ginv yangh yiem mbuo zoux nyei. Weic zuqc mbuo ginv yangh mbuo zoux nyei biux mengh taux njang hnoi mbuo yiem nyei dorngx, taux hnangv hnoi mbuo yiem nyei dorngx, zoux hnoi yiem nyei dorngx, taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo ginv nyei naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mienh camv oc, gorngv hungx jienv mingh nyei dorngx oc, hungx jienv mingh dorngc dorngx, mbuo zuotc jienv hungx jienv mingh dorngc dorngx, mbuo daaih mingh dorngc dorngx aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, camv gorngv ninh mbuo hungx mienh camv. Weic zuqc mv baac Yesu ninh gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc wuov diuh, mienh zoqc nyei lorz duqv buatc naaic nyei. Maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv maaih yietc liuz gorngv gauh camv jiex yietc zungv mienh. Weic zuqc mingh tin-dorngh jauv naaic hepc nyei, aqc duqv bieqc nyei diuh gaengh naaiv oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mv baac mv diuh gaengh corc jangv diuh gaengh ninh gorngv mingh jangv diuh gaengh mienh camv mingh. Mv baac taux wuov oc, mv diuh gaengh naaiv bun mienh mingh taux wuov oc, corc mbuo ginv zuiz, ginv baamh gen, ginv muangx Tin-Hungh oc, mv daaih gorngv zuqc zioux, zuqc kouv, zuqc hoic, setv mueiz oc, zuqc daic, zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz, zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv gengh jienv gorngv nyei, mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx, mbuo maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc haih ginv ziex nyungc. Yietc hnoi naaic jiez sin daaih mbuo ginv ziex baeqv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ginv ziex baeqv nyungc oc, haih ginv se benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun taux mbuo nyei maengc. Maaih nzunc baav oc, mbuo ginv nyei oc, hnangv yie gorngv maaih nzunc baav mbuo ginv nyei oc, tengx duqv mbuo, maaih nzunc baav hoic mbuo. Mv baac yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ginv dorngc oc, mv dungx ginv jienv mingh. Naaiv ih hnoi njaaux taux naaiv hnangv nor, mbuo mangc taux Tin-Hungh waac, mv dungx ginv jienv mingh taux mbuo ginv dorngc nyei jauv, mbuo zuqc ginv zuqc nyei jauv. Ih hnoi dongh mbuo ginv nyei oc, fai zuqc nyei oc, ginv zuqc nyei naaic, mv daaih gorngv tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo hmuangv doic. Ging-Sou ninh gorngv tengx duqv mbuo fun mbuo nyei faqv. Ginv dorngc yaac hoic mbuo nyei fun mbuo nyei faqv. Zuiz naaic ganh mienh ganh ndaam ganh mienh nyei zuiz lorqc. Mv baac mbuo ginv nyei naaic hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, hoic zuqc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc, mv gunv jiex daaih oc, hnangv haaix nor mbuo hnangv nor ginv oc, ih hnoi oc, ih zanc oc, meih mbuo haih jiez gorn siang-ginv. Oc, Ging-Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv, mbuo buatc yiem Tin-Hungh naaic ninh mbuo haih duqv siang nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Nyungc-nyungc mbuo duqv nyei oc, fai zuqc zioux naaic yiem mbuo ginv. Zeiz nyei hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei oc, mbuo ginv naaic hnangv yie gorngv nor, mv dungx hnangv mbuo mienh gorngv nor, maengc oc, naaic mbuo nyei maengc, mv zeiz mbuo nyei maengc. Mbuo nyei ginv oc. Mingh tin-dorngh naaic mv zeiz maengc. Mingh tin-dorngh naaic meih ginv sienx Yesu. Mingh deic nyuoqc naaic mv zeiz gorngv maengc. Mingh deic nyuoqc naaic weic zuqc meih ginv mingh, weic zuqc meih ginv sienx Yesu. Yietc zungv benx ginv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo maengc oc, mbuo hnangv nor nor mbuo jiez gorn mbuo mangc muonc deix, yie oix bun mbuo mangc oc, ginv nyei maengc oc, ginv ziangh nyei maengc. Ginv daic nyei maengc yie mv oix gorngv camv oc, weic zuqc mv oix mbuo ginv naaic. Liuz nor mv oix gorngv camv. Ginv daic, ginv zuiz, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv muangx mienv nyei waac, ginv doix-dekc Tin-Hungh naaic yie mv oix longc coc camv. Mv baac yie oix longc coc camv gorngv taux ginv ziangh, ginv ziangh maengc fai gorngv ginv gan, ginv sienx, ginv zaangc Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo haih ginv sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buatc oc, maaih fu'jueiv mingh doqc sou ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv ziex nyungc zeix ninh mbuo daaih. Mv baac se gorngv mbuo mangc oc, nyungc-nyungc naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei naaic zuqc maaih sienx fim nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo nyei sienx fim gorngv mbuo ginv sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih mv baac mbuo leih go ninh oc, ninh hnamv haic mbuo, ninh nzuonx daaih, ninh bun Yesu Giduc daaih zuoqc mbuo, liuz ninh daaih njoux mbuo. Mbuo ginv zipv Yesu oc, zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ginv zipv Yesu, mbuo ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv, duqv maaih ziangh maengc. Naaiv mbuo haih hnangv nor ginv oc yiem mbuo nyei maengc. Jienv jiex nyei ginv yiem maengc naaic, yiem naaiv seix zaangc naaic yie sienx gorngv ginv Tin-Hungh naaic benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc jienv jiex nyei ginv oc, ginv sienx Tin-Hungh naaic, ginv mingh tin-dorngh fai ginv deic nyuoqc naaic, ginv sienx Yesu. Weic naaiv se benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo ginv sienx Yesu oc, yietc liuz ndortv deic nyuoqc. Naaic jienv jiex nyei ginv oc, weic zuqc yietc liuz nyei ginv naaic, naaiv meih Janx nyei waac gorngv, liuz ginv sienx Yesu oc, yietc liuz duqv yiem tin-dorngh naaic, jienv jiex nyei ginv yiem naaiv maengc. Ginv zipv, ginv sienx, ginv caux ninh jim tong naaic jienv jiex. Weic zuiz mbuo hiuv duqv gorngv weic zuiz mouz laanh mienh leih Tin-Hungh njang-laangc go oc, leih Zaangc Diex go, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Zeiz Aa^ndam caux Haawaa zoux dorngc liuz, ninh mbuo benx mbuo nyei douh zong oc, ninh mbuo zoux da'yietv doix mienh zoux dorngc liuz, zuiz njiec taux dauh doic mienh. Mbuo ganh naaic baac mbuo ganh nyei buonv-deic, mbuo ganh yaac maaih zuiz, mbuo ganh yaac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu ninh daaih lorz mbuo, daaih zuoqc mbuo, daaih njoux mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Hnangv nor maaih mienh naaic gaax, hnangv nor naaic yie hnangv nor hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh? Meih gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv hnamv haic meih, ninh zeix meih daaih, ninh zuoqc meih nzuonx daaih, ninh bun ninh nyei Dorn Yesu daic weic meih, yie hnangv nor hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh ganh gorngv jienv mengh nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuox mbuo mengh nyei, liemh, mbuo buatc ninh gorngv maaih deix gorngv, yie liemh zungv mangc mv buatc Tin-Hungh. Yie mangc mv buatc Tin-Hungh naaic, yie hnangv nor sienx naaic. Yie sienx naaic, hnangv nor sienx nyungc dongh yie mangc mv buatc nyei, yie hnangv naaic ginv dongh yie zungv mv hiuv duqv ginv. Yie hnangv nor horpc zuqc hnangv nor ginv oc. Yie hnangv nor ginv sienx ninh naaic, hnangv nor naaic. Yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh ninh gorngv oc, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Se gorngv haaix dauh gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh naaic, mv gunv yiem lomc zaangc fai yiem domh ziuh fai, ninh mbuo maaih hnyouv gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix lorz Tin-Hungh, ninh mbuo gengh haih lorz duqv buatc. Yie haiz taux ziex nyungc mienh ninh mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, ninh mbuo maaih dauh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo fiev taux sou ninh gorngv, mv dauh mienh ninh gengh ninh zaangc zienh nyei mienh oc, gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh cuotv jienv jauv lorz jienv mingh, lorz Tin-Hungh gaax, Tin-Hungh dauh dauh weic zuqc ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, ninh oix zaangc zeix daaih dauh Tin-Hungh. Ninh buatc mba'hnoi, buatc hleix, buatc hlaax, buatc ndiangx oc, ninh mbuo zaangc deix ga'naaiv. Ih zanc ninh oix zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh cuotv jauv mingh lorz dongh zeix nyungc-nyungc dauh Ziouv. Mingh jienv oc, liuz mingh taux jauv buatc doix jienv duih mbiungc. Duih mbiungc daaih liuz maaih norm cie zaeqv jienv wuov mv haih mingh. Norm cie zaeqv jienv wuov oc, liuz zaeqv jienv wuov mv haih mingh, citv guinh. Liuz ninh tengx deix mienh fongv norm cie cuotv daaih. Ninh gorngv, Orv, mbuo zoux haaix nyungc cie zaeqv naaic? Deix mienh naaic gaax ninh, Meih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie lorz dongh zeix dongh yie zaangc deix ga'naaiv dauh Ziouv. Dongh deix mienh cie zaeqv naaic haengh douh nyei mienh. Doix jienv haengh douh cie zaeqv zuqc norm dorngx mingh oc. Liuz duih mbiungc daaih liuz cie zaeqv zuqc naaic mingh. Doix jienv dauh mienh lorz Tin-Hungh nyei, lorz zeix Tin-Hungh dauh haengh douh gorngv mbuox ninh, hiuv duqv gorngv zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh. Jangx duqv nyei, maaih dauh mienh oc, geh jienv cie oc, geh jienv maaz cie fai ngongh cie fai haaix nyungc cie ninh mbuo geh mbuo mv hiuv oc, geh jienv maaz cie nzuonx dorngx oc, doqc jienv Ging-Sou mv bieqc hnyouv oc. Mv baac weic zuqc ninh oc hiuv Tin-Hungh haic oc. Mbuo buatc haaix nor Singx Lingh dorh Saa^taa^fen oc mingh taux wuov mingh mbuox ninh taux kuv fienx. E^ti^o^bie nyei janx oc, hnangv nor bun ninh mbuo norm guoqv haih haiz kuv fienx. Meih maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, meih gengh haih lorz duqv buatc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, haaix dauh lorz ziouc buatc, ngaeqv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Tin-Hungh nyei waac ninh ganh hnangv nor laengz jienv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh haaix dauh oc, mbuo oix hiuv duqv ninh, ninh oix biux mengh bun mbuo hiuv duqv. Zeiz lorqc, mbuo mangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mv baac ninh oix hiuv duqv gorngv ninh oix mbuo hiuv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Naaiv mienh maaih sienx fim naaic, se gorngv mbuo maaih sienx fim oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv maaih sienx fim naaic mv maaih sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maaih sienx fim oc, Singx Nzung Sou ninh gorngv, lungh zunh yaangh Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh zaangc biux mengh ninh nyei buoz-dauh, yietc zungv zunh mbuox, yietc hnoi jiex hnoi oc, yietc muonz zunh, ninh gorngv ninh nyei wuonh zaang jiex muonz, mouz nyinh mouz nyouz waac, mouz sing qiex, ninh gorngv mouz nyungc haiz, mv baac ninh nyei nyinh nyouz mingh jomc lungh ndiev. Tin-Hungh yiem wuov lungh mba'hnoi corngv ndopv-liuh. Naaiv gorngv daaih ndaauv gorx. Mv baac yiem naaiv Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc da'feix yiemc ninh gorngv, meih mangc guaix lungh maah! Mangc guaix lungh buatc zeix nyungc-nyungc wuov dauh buoz-dauh. Mbuo buatc oc, haaz jiex torngv dien oc, mbuo buatc haaz jiex torngv dien mba'hnoi nduqc dangh hnangv lungh ndiev zungv dingh jienv mangc. Mv baac mbuo mangc Tin-Hungh corng nyungc-nyungc lungh ndiev daaih maaih yietv maaih nyeic yiem nyei dorngx oc, mbuo mv mbuoqc horngh zeix daaih dauh Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo mangc ninh zeix daaih dauh buatc cing nyei, ninh gorngv buatc ninh nyei buoz-dauh. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mangc ninh nyei buoz-dauh hiuv duqv aqv. Mbuo mangc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv mangc Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin daaih naaic, mv maaih haaix dauh gengh haih cai gorngv mbuo nyei sin naaic goiv zoux bouc cuotv daaih nyei. Mbuo hnyouv zoux nyei gong, mbuo nyei han zoux nyei gong, mbuo nyei piem zoux nyei gong, mbuo hnangv naaiv haih tauv qiex, tauv qiex cuotv waaic nyei sic, tauv qiex bieqc yungz mbuo nyei sin nyei ga'naaiv. Mbuo nyei sin naaic haih zoux ziex nyungc nqorngv-famv, zoux jienv ziex nyungc mbuo nyei jaan mingh daaih daaih. Ndongc naaiv zaah deix mienh naaic, mv maaih dorngx haaix dauh cai gorngv naaic caux bouc nyei sic. Maaih dauh zeix daaih gengh mbuoqc horngh, maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang longx haic nyei mienh zeix daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, caux ninh zeix daaih nyei lungh ndiev biux mengh taux ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic yietc liuz kungx, yietc liuz mv maaih baengh orn, yietc liuz mv maaih orn-lorqc, yietc liuz mv maaih zien hnamv, yietc liuz mv maaih njien-youh, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor mbuo mangc taux, mbuo naaic taux haaix dauh baac mbuo naaic, meih gengh maaih baengh orn nyei fai oc? Maaih mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, maaih ziex nyungc naanc zingh, mv baac ninh mbuo maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv baengh orn wuov dauh Ziouv. Maaih mienh nyungc-nyungc maaih nzengc nyei naaiv seix zaangc, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo mv maaih baengh orn wuov dauh Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx, yietc liuz lorz weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh maaih jiu tong. Daauh doix mienh mbuo buatc nyei oc, Aa^ndam caux Haawaa muonz-muonz Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih caux ninh jiu tong oc. Weic naaiv baamh mienh mbuo buatc oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo mv oix caux zienh wuov dauh Tin-Hungh jiu tong. Liuz ninh mbuo lorz ziex nyungc zienh daaih zaangc, gorngv ninh mbuo oix caux ninh mbuo zienh jiu tong, zeix daaih nyei ga'naaiv, longc buoz waac, longc buoz diuv, longc buoz doz daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo mangc taux cien nyei, Tin-Hungh zeix daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa dauh, bun ninh mbuo haih ginv. Mbuo jangx duqv hnangv, Tin-Hungh gorngv maaih diuh diuh lingc bun mbuo ginv. Zungh biouv nzueic fih hnangv, mv baac mv zungh biouv naaiv benx muangx waac nyei biouv. Mbuo muangx nyei waac nor, mbuo mv ginv nyanc oc. Zuqc dorngc nyei jauv, meih muangx nyei waac heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv, bun ninh mbuo haih ginv oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ginv nyei. Weic ih hnoi mbuo benx zuiz-mienh oc, weic mbuo baamz zuiz, mbuo hiuv duqv oc. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc cing nyei, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh, ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx mienv nyei waac oc, cai Tin-Hungh, baamz zuiz zoux zuiz. Ninh mbuo leih Tin-Hungh oc, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic cing nyei bun mbuo mangc taux nyei daauh doix mienh Tin-Hungh zeix daaih bun ninh mbuo haih ginv nyei. Zorng-zengx naaic gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih ginv naaic gengh nyungc-nyungc naaiv yiem naaiv Tin-Hungh naaic mbuo mangc taux nyungc-nyungc maaih gorn, nyungc-nyungc maaih ginv bun mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc naaiv gengh hnamv zaaic lorqc. Lungh ndiev naaic mbuo buatc taux camv gorx mbuo buatc taux ginv nyei jauv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv nyei oc, ginv ziangh fai ginv daic. Oix bun mbuo ginv ziangh maengc, ginv zaangc Tin-Hungh, zaangc zeix nyungc daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc maaih gorn oc. Mbuo yiem haaix ndau daaih, mbuo zaah jienv naaic mingh, zimh jienv naaic mingh oc, maaih dauh zeix mbuo daaih aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv gorn wuov dauh hnangv nyungc aqv. Mba'hnoi heix haaix yiem haaix ndau daaih oc, mbuo zimh jienv naaic, mbuo buatc taux zeix daaih wuov dauh Ziouv aqv. Nyungc-nyungc naaic maaih yietv maaih nyeic oc. Lungh ndiev naaic Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih yietv maaih nyeic. Mbuo buatc taux lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc, nyungc-nyungc guinh mingh naaic maaih yietv maaih nyeic nzengc. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor. Mbuo nyei sin naaic maaih yietv maaih nyeic oc. Yietv hmuangx daaih naaic mbuo nyei sin cuotv ga'naaiv daaih liuz bun mbuo oix njormh. Yietv njang daaih naaic mbuo sin naaic cuotv ga'naaiv daaih bun mbuo oix nyie. Gengh mbuoqc horngh gorngv deix bungx mbuo nyei sin haih bungx deix ndie cuotv mbuo nyei sin naaic hnangv nor. Gengh mbuoqc horngh oc. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor, maaih yietv maaih nyeic nyei. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv kungx mienh hngongx mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou yiem wuov mbuo buatc taux yiem Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv yiemc gorngv mienh hngongx mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zaah lungh ndiev mbuo mangc taux nyungc-nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Liuz bun mbuo, hnangv gorngv meih gorngv hnangv nor hiuv duqv maaih Tin-Hungh oc. Mangc zeix daaih ga'naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Mangc mbuo ganh nyei sin, mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Mangc mbuo mangc lomc zaangc nyei mienh oc, mv gunv yiem haaix ndau lomc baac baac mbuo hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc. Mv maaih mienh njaaux jiex ninh mbuo oc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem lomc naaic, yiem lomc caux yiem domh ziuh mienh naaic, ninh mbuo nyungc baav naaic mv maaih haaix dauh njaaux jiex, mv zeiz dongh wuov dauh mienh njaaux, mv baac ninh mbuo hiuv duqv nzengc fih hnangv nzengc. Ninh mbuo sienx nyei jauv naaic fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo zuqc zaangc nyungc gauh hlang deix ninh mbuo, ninh mbuo sienx gorngv nyungc baav naaic mbuo buatc zuiz naaic doix-doix fingx-fingx norm-norm guoqv mienh fih hnangv dorngc nzengc. Naaiv mbuo mangc taux lungh ndiev mienh naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor, maaih yietv maaih nyeic weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih hnangv nor. Lungh ndiev mienh camv gorx mv baac mv maaih dauh fih hnangv, mv baac ninh mbuo buatc nyei cauv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv fih hnangv nzengc, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo zaangc ndiangx, zaangc mba'hnoi, zaangc hleix, zaangc ndeic, zaangc mbong, zaangc ndoqv fai oc, mv baac ninh mbuo zaangc nyungc gauh hlang ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo ngorc taux naaiv, mouz nyungc mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo ngorc zaangc nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mv maaih dauh ninh mbuo mv oix zaangc nyungc nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, ginv ziangh maengc nyei da'nyeic nyungc, ginv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv daan gorngv ginv ziangh maengc, ginv zaangc Ziouv, ginv sienx Ziouv, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh laauc yaangh bun mbuo yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo buatc oc, ninh laauc yaangh yiem Ging-Sou, Yesu Giduc dongh benx dauh baamh mienh naaiv benx jienv jiex nyei laauc yaangh oc, benx lengc jeiv nyei laauc yaangh. Tin-Hungh naaic maaih i nyungc laauc yaangh bun mbuo mangc taux. Pou-tong nyei laauc yaangh se zeix daaih nyei ga'naaiv oc, m'zing mangc duqv buatc hiuv duqv gorngv maaih zeix daaih nyei Ziouv. Mv baac lengc jeiv laauc yaangh naaic Yesu Giduc, Ging-Sou oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux se daaih duqv njoux, oix zuqc sienx kaux Yesu se daaih duqv njoux. Mbuo ginv ziangh maengc nyei mienh oix zuqc ginv muangx Yesu nyei waac. Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. Mbuo oix ginv ziangh maengc, ginv ziangh maengc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 20 zaang 16 yiemc nor, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Ninh gorngv, mbuo oix ziangh jienv oc, ginv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Yiem Yesu nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc oc, gorngv taux maaih mienh camv mienh gorngv daaih lorz Yesu, liuz daaih naaic Yesu, maaih deix daaih seix Yesu oc. Liuz mbuo buatc taux maaih camv mienh bun ninh mbuo haih ginv oc. Ging-Sou maaih mienh gorngv, Ziouv aac, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo gorngv cuoqv Yesu nyei. Yesu njaaux jienv douz nyei ziangh hoc oc, Yesu nyei maa caux jienv hmuangv doic daaih taux. Liuz maaih camv mienh naaic ninh mbuo oix muangx oc, weic zuqc ninh mbuo oix muangx doz. Maaih camv ninh mbuo oix muangx weic zuqc ninh mbuo hnangv nor lorz qangx daaih hoic Yesu. Liuz maaih deix naaic ninh mbuo gorngv daaih hnamv jienv gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv nor daaih Yesu a'hneiv ninh mbuo, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih nyei maa oc, dongh yungz meih daaih dauh, bun njormh meih hopv wuov dauh, gengh maaih orn-lorqc njien-youh haic. Dongh dauh naaic gengh duqv longx haic, duqv maengc aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox Yesu oc. Yesu hnangv nor gorngv oc. Yesu dau ninh mbuo, Yesu gorngv, Dongh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix maaih njien-youh oc. Maaih njien-youh naaic maaih leiz gorngv duqv ziangh maengc, duqv maengc ziangh oc. Ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac wuov deix naaic duqv ziangh maengc. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Maaih deix oc, mbuo ziangh nyei mv baac mbuo hnangv mbuo daic nor. Mbuo zeiz hnangv, hnangv mbuo daic weic zuqc hnangv daic yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei m'zing mangc buatc naaic, se gorngv mbuo yiem zuiz oc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mv gunv gorngv mbuo ziangh jienv mbuo maaih qiex tauv, mienh gorngv naaic mbuo ziangh jienv nyei oc, mv baac yiem Tin-Hungh m'zing naaic mbuo daic mi'aqv. Dorngx daic mi'aqv. Ninh gorngv weic mbuo baamz zuiz dorngx daic mi'aqv. Wuov mbuo mienh nyei Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo aengx nangh daaih nyie daaih oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Ging-Sou, mv dauh Tin-Hungh naaiv oc, mv zeiz sienx taux. Mbuo muangx longx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz sienx taux. Ginv ziangh nyei maengc nyei mienh naaic mv zeiz sienx taux Tin-Hungh, mv baac sienx ei Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh nyei lorqc, yie sienx taux Tin-Hungh nyei lorqc, sienx gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo daaih ndongc naaic gaux mi'aqv oc. Mv zeiz ei. Ninh mbuo nyei maengc mv maaih ei nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz gorngv sienx taux Tin-Hungh hnangv, sienx ei Tin-Hungh. Weic zuqc kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, maiv lamh longc. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv ninh nyei nzuih gorngv nyei zoux, fungc maaih lamh longc? Ninh sienx nyei haih tengx duqv ninh fai haih njoux duqv ninh nyei fai? Ninh sienx nyei mv haih njoux ninh. Zorngv mbuo sienx mv ei naaic, mbuo sienx nyei naaic mbuo zuqc ei jienv zoux nyei. Ninh gorngv ninh sienx nyei haih njoux duqv ninh nyei fai? Mv haih njoux duqv oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, zorngv mbuo mv ei jienv. Muangx Tin-Hungh nyei waac se sienx ninh nyei mienh nyei gong. Muangx Tin-Hungh waac naaic sienx Tin-Hungh nyei gong oc. Ginv ziangh maengc naaic ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv sienx fim oc. Sienx liuz mv muangx. Sienx liuz mv muangx, sienx liuz mv ei Ging-Sou naaic gengh mv zaaic aqv, hnamv zaaic. I cannot imagine, Janx nyei waac gorngv hnamv zaaic. Haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mv ei Tin-Hungh naaic hnamv zaaic oc, weic zuqc naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei. Sienx Tin-Hungh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh nyei za'eix yiem Ging-Sou naaic biux mengh bun mbuo hiuv duqv liuz, mbuo se haih hnamv, mbuo se haih ei Tin-Hungh oc. Mbuo mv haih hnamv oc, mv haih ei, zorngv mbuo mv hiuv duqv. Yiem mbuo maengc hnangv nor. Mbuo hnangv haaix nor haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei? Corc mbuo mv oix hoqc Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo mv oix hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih hiuv dongh mbuo mv ei nyei. Mbuo haih haaix nor, mbuo haih muangx oc. Corc mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc muangx hiuv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh oc. Weic naaiv yie mbuo jienv jiex gorngv mbuo zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Corc mbuo mv haih doqc Ging-Sou deix oc, yie lorz qangx doqc daaih bun mbuo haih muangx, bun mbuo haih mangc, bun mbuo haih porv mengh, bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo mv maaih dorngx jaiv sin gorngv yie mv haih mangc, mv haih muangx, mv haih haiz. Mbuo corc mbuo gengh mv kungx daaih doqc wuov deix, yie lorz qangx bun mbuo haih doqc. Kungx deix oc, mbuo zorqv ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Ginv Tin-Hungh naaic benx jienv jiex nyei ginv oc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac jienv jiex nyei hiuv yiem seix zaangc, weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Tin-Hungh mv yienc. Ninh nyei waac liuz mv yienc, weic zuqc nyungc-nyungc jiex jienv mingh oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh waac yietc diemv mv jiex. Hnangv nor mbuo oix zuqc hoqc haaix nyungc dongh yietc liuz mv jiex nyei naaic jaaix jienv bun mbuo nyei maengc. Mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic weic hiuv, weic hnamv, weic ei oc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei za'eix. Oix hiuv oix ei naaic, mbuo oix zuqc hiuv oc. Oix hnamv oix hiuv naaic, oix ei naaic oix zuqc hiuv duqv. Mv hiuv naaic mv haih ei. Naaiv jienv gorngv maaih mienh hiuv duqv nyei, maaih mienh mv hnamv yaac maaih. Maaih mienh hiuv duqv nyei, maaih mienh mv ei yaac maaih. Mv baac mv maaih mienh haih ei haih hnamv se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv. Naaiv gengh jienv gorngv weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac oc. Mbuo oix ei oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh waac. Ging-Sou nyei waac gengh jienv gorngv weic naaiv naaic, Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo hiuv, weic naaiv ninh laauc yaangh daaih oc. Baulo ninh gorngv ninh nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor, yiem Baulo nyei maengc, Baulo ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac nangh, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc. Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh daic liuz aengx nangh daaih domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh ninh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh duqv njien-youh. Baulo gorngv ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh, yaac oix hiuv duqv Tin-Hungh oc, siouc kouv nyei ziangh hoc se daaih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gauh camv. Bieqc hnyouv taux Tin-Hungh en zingh bun taux mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo muangx waac bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. 1 Yo^han Sou 5 zaang 2 mingh taux 3 oc. Muangx Tin-Hungh nyei waac mienh hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo muangx waac mienh bun cing gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc taux 6 yiemc. Mbuo muangx Tin-Hungh waac mienh bun cing gorngv lungh ndiev mienh mbuo buatc oc, buatc Tin-Hungh njang-laangc. Mienh gorngv deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, Tin-Hungh njang-laangc hnangv nor. Mienh buatc Tin-Hungh, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, buatc Tin-Hungh fangx zeiv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic bun qangx oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mv baac mbuo ginv dorngc mingh liuz mbuo zuqc zioux nyei dorngx, mv zeiz fuqv nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh mbuo buatc ginv Tin-Hungh, ginv ziangh maengc duqv fuqv, ginv mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz zuqc zioux oc. Mbuo buatc cuotv I^yipv Deic-Bung oc, mbuo buatc nyei hnangv, maaih mienh camv gorx ginv oc, zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Maaih nduqc i dauh ginv duqv ziangh oc. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorngv nyei, mbuo buatc yiem Noyaa nyei ziangh hoc oc, mienh ginv mv muangx Tin-Hungh zuqc mietc nzengc, zengc Noyaa nyei hmuangv doic duqv njoux. Ginv, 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 ginv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc ginv nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo haih ginv. Da'faam nyungc, ginv ziangh maengc nyei mienh oix zuqc ginv hnamv Tin-Hungh, yaac ginv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. I kang oc, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc. Mose gorngv oc, ginv ziangh maengc nyei mienh ninh gorngv, Hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo zuqc hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh oc. Naaiv oc, mbuo buatc mv daaih gorngv mbuo ginv hnamv ninh yaac zipv ninh hnamv. Naaiv jienv jiex nyungc nyungc bun mbuo mangc taux oc. Ninh gorngv, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Benx ginv nyei wuov yiemc Ging-Sou. Haaix, ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx ginv oc. Haaix dauh ginv sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx ginv, ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ginv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh, ginv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, ginv hnamv Tin-Hungh. Ginv hnamv Tin-Hungh mienh naaic, ginv zipv Tin-Hungh hnamv. Weic naaiv mbuo buatc mbuo nyei hoc-dauh oc, weic hiuv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc. Liuz weic hnamv oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Corc mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh waac zoux. Maaih mienh haih gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh hnamv mienh, zoux haaix nyungc oc, mbuo zoux jienv maaih deix nor, corc mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv haic yie, zoux haaix nyungc yie buatc nyei maengc buangh zuqc kouv naanc? Zoux haaix nyungc nyei maengc maaih naanc zingv? Zoux haaix nyungc buatc lungh ndiev maaih douz zieqc yiem mbuo naaiv saengv? Ninh gorngv yiem mbuo nyei saengv maaih 35 guaax douz zieqc jienv ih zanc. Yiem mbuo naaiv deic-bung oc, maaih ziex norm domh douz zieqc yiem deic-bung haanz nyei dorngx, yiem mbuo deic-bung. Liuz mbuo buatc ih zanc naaiv hoc mbuo zueiz jienv naaiv njien-njien youh-youh oc, maaih ziex norm saengv ih zanc weic zuqc bienh biaux, weic zuqc koiv nyei wuom-zunc buonc daaih hoic ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh cau fiem, Tin-Hungh ndongc wuov maaih qaqv, Tin-Hungh zoux haaix nyungc oc. Mbuo buatc taux mv deix sic yietc zungv cuotv daaih naaiv oc, maaih nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc njaaux taux mbuo ninh gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv daic mi'aqv. Mbuo mv zuqc cai taux Tin-Hungh hnamv. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Mbuo yaac mv zuqc cai taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh, buangh zuqc daic nyei jauv fai ngorc hnaangx zuqc naanc zingh fai mv zuqc nzauh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc bun mbuo mangc cing nyei mingh taux 38 yiemc. Mbuo mv zuqc cai taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, yaac mv zuqc cai taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo buatc taux cing nyei mengh nyei oc, maaih mienh camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic. Mv deix sic yietc zungv buangh zuqc naaiv bun mbuo nyie daaih, bun mbuo fingv jiez daaih. Mbuo mangc mbuo deic-bung oc, mbuo deic-bung leih go gau Tin-Hungh, buangh zuqc naanc zingh kouv naanc maaih deix zungv nyie taux loh. Mienh nyei sic ninh mbuo zungv gunv taux oc. Yie naaic gaax mbuo, yie naaiv mbuo haaix dauh daux gaux weic mienh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh nyei, buangh zuqc naanc nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mienh buangh zuqc kouv naanc, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc oc. Maaih deix mbuo zungv cau fiem taux, o, naaic leih koiv leih go gau, yie mbuo mv zuqc gunv taux ninh mbuo sic, mv zeiz yie mbuo sic. Fai mbuo cau fiem taux ninh mbuo camv nyei oc, maaih mienh hiuv duqv Tin-Hungh zeiz nyei, mv baac bun ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, buatc taux Tin-Hungh njang-laangc, buatc faix-fiuv sic nziaaux yiem koiv zungv haih gunv. Mbuo nyei maengc mbuo gengh haih gunv duqv oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor tov nyei fai? Maaih camv mbuo zungv cau fiem taux yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc maaih mun maaih ziex nyungc camv oc, mbuo mv bieqc hnyouv taux. Mv bieqc hnyouv taux naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei, naaiv naaic daaux nzuonx oc, dongh mbuo maaih mun maaih kouv nyei sic bun mbuo mv dungx leih go Tin-Hungh, bun mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh, zoux gorn, zoux wuonv nyei gorn yiem mbuo nyei maengc oc. Yie mangc duqv cing gorx, buatc ninh mbuo cuotv daaih kaux fai gorngv buatc ninh mbuo cuotv daaih gorngv waac naaic, haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh fai haaix nyungc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc ninh naanc zingh, domh nziaaux zunc buonc daaih naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, O, biauv ga'naaiv mbuo maaih naaic, haaix zanc nor baac mbuo haih zoux duqv nyei, mv zuqc nzauh, gunv biaux gunv biaux. Ninh mbuo bienh jienv ninh mbuo ga'naaiv biaux mi'aqv, nziouv nyei biaux mi'aqv. Maaih deix gorngv, O, yie mbuo daaih yietc seix mienh zornc duqv naaiv hnangv. Yie mbuo zuqc zuov jienv mv gunv daic baac se gorngv yie mbuo mingh liuz ga'naaiv waaic nzengc oc, mienh nimc nzengc mbuo ga'naaiv naaic, ziangh aqv, zoux mv cuotv nyungc aqv. Nziaaux zunc yaac zueiz jienv diev daic baac. Mbuo mangc taux, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo maengc haaix nyungc jaaix, mangc gaax ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haaix nyungc jaaix. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, duqv maengc ziangh gauh jaaix jiex. Ga'naaiv naaiv oc, mbuo aengx haih zoux, aengx haih gomv, aengx haih zornc duqv. Mv baac ga'naaiv naaiv mv zeiz yietc liuz yiem naaiv corc njaaux taux mbuo oc. Yietc seix mienh zoux daaih nduqc dangh wuom faaux daaih hnangv, mietc nzengc mi'aqv. Nziaaux buonc mietc nzengc mi'aqv. Ga'naaiv naaiv mv wuonv aqv. Weic naaiv njaaux taux mbuo gorngv zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix oc, nzuonx daaih ninh gorngv, O, mbuo zuqc siou jaaix yiem ga'naaiv tin-dorngh, mv maaih mbiauh loc, mv maaih janx-zaqc, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv haih nyanc. Ninh mbuo haih hnangv nor zoux. Buangh zuqc naanc zingh naaic haih ginv nyei oc. Mbuo haih ginv aqv, ginv ei Tin-Hungh nyei waac, fai gorngv ginv daaih guaix Tin-Hungh, fai gorngv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih mun yiem mbuo nyei maengc weic bun mbuo haih zieqv duqv ninh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv maaih mun yiem mbuo nyei maengc naaic camv mbuo zieqv duqv ninh, mbuo yaac mv bangc ninh. Yiem taux mbuo nyei maengc mbuo saauv oc, haaix nzunc dongh mbuo maaih mun, dongh mbuo maaih kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh fiev daaih benx waac-fangx, ninh gorngv ninh nyei maengc caux jienv Yesu yangh jienv jauv yiem wuov koiv oc, buatc maaih i dauh mienh nyei zaux-mbiec yiem jienv wuov ga'hlen. Mv baac buatc ninh buangh zuqc domh kouv naanc yiem ninh maengc nyei ziangh hoc, buatc maaih yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec yiem wuov koiv-hlen sai-ziou hnangv. Ninh wuov zuqc hnangv, ninh cai Tin-Hungh, ninh naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aah, zoux haaix nyungc dongh yie buangh zuqc kouv naanc jiex nyei ziangh hoc kungx buatc yie ganh caaiv jienv naaiv hnangv. Buatc yie ganh zaux, nyei ganh nyei zaux, mbuo mienh ganh zaux mienv fai zaux-mbiec caaiv jienv naaiv hnangv. Ziouv gorngv mbuox ninh oc, dongh buatc meih buangh zuqc kouv naanc, buatc maaih yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec fai zaux mienv caaiv jienv naaic yiem naaiv sai-ziou naaic, se yie nyei zaux, mv zeiz meih nyei. Yie bouh jienv meih. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh bouh jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc taux nzunc nzunc buangh zuqc kouv naanc, mbuo buatc sinx taux ninh mbuo nyei sienx fim, buatc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Lengc jeiv nyei mbuo buatc oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buangh zuqc mun oc, bun qangx mbuo haih goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Buangh zuqc naanc zingh bun mbuo haih goiv hnyouv, bun mbuo haih zaah taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Mbuo zinh ndaangc naaic hnangv yie gorngv lunx nyei oc, oix mingh haaix ndau haaix zanc mingh duqv lorqc. Mv baac mv deix i ziex caamx oc, yie hnamv taux, se gorngv haih maaih qangx naaic, mbuo haaix nyungc mbuo haih zoux nyei mbuo gunv zoux aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv. Maaih ziex dauh dongh nyei hnyangx-jeiv mienh oc, haiz gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Nyei hnoi mv lauh oc, maaih dauh mienh ninh gorngv caux yie mbuo zoux gong yiem wuic dorngh nyei mienh, haiz gorngv ninh nzuonx, ninh nqox nzuonx seix mi'aqv, duqv yietc hnyangx mi'aqv. Maaih dauh doic oc, caux yie mbuo juangc doqc sou mienh mingh nzaaux sin oc, gorngv bieqc mingh bungx jienv wuom hnangv, liemh zeih ziouc king, ninh nyei hnyouv dingh mv zoux gong, daic mi'aqv. Yie gorngv eix leiz bun mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi sic. Ih hnoi mbuo maaih nyei, bun mbuo haih ginv daaih, haih ginv horpc Tin-Hungh, haih ginv ziangh weic Tin-Hungh, haih ginv ziangh buangv weic Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo oc haih sinx mbuo nyei sienx fim, haih bun mbuo haih mangc duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Zinh ndaangc naaic mbuo oc guangc mbuo ziangh hoc camv gorx nyei maengc da'hnangv mouz laanh mienh nyei maengc oc. Zinh ndaangc naaic mbuo maaih ziex dauh, ih zanc hnangv mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv ndoqv guangc mbuo ziangh hoc camv gorx. Mbuo zueiz jienv ndoqv oc, mbuo mv ndongc duqv mbuo corc mbuo doqc Ging-Sou ziangh hoc ndongc mbuo mingh ndoqv nor, fai mingh lomc fai mingh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo funx oc, mbuo longc mbuo nyei maengc da'hnangv nor zoux nor, mbuo gengh mbuo nitv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh jaa nitv Tin-Hungh. Maaih ziex dauh yie haiz mbuo gorngv, yie doqc Ging-Sou naaic doqc yie za'gengh haiz m'zing nyuiz haic, mv baac yie zueiz jienv ndoqv mangc ndoqv naaic m'zing biangh gorngv mv baac haiz m'zing nyuiz. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv oc. Fai yie muangx mienh zunh doz naaic muangx daaih haiz a'njormh haic, mv baac yie mingh ndiev ndoqv zueiz jienv nor, fai gorngv mingh yinh zueiz jienv oc, muangx mienh gorngv ziex ziepc buon mv baac duqv nyei. Yie daaih naaiv buoqc zaangc oc, mienh gorngv ndanc gorngv nyei normh, mingh taux zueiz jienv cing-jaa yinh naaiv, yie ganh nyanc hnaangx zungv muangx mv haiz, yie ganh nyanc naaiv nziuc zungv muangx mv haiz aqv, mv baac mv benx nyungc, weic zuqc nyei hnyouv oix. Ninh mbuo bungx daaih ninh mbuo longc 10 norm ga'naaiv mbui, mbuo longc i norm hnangv, mv baac yie naaiv mbui haic. Hnyouv oix oc, mbuo ginv nyei. Naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yie gorngv oc, oix zuqc ziangh maengc. Naaiv naaic, oix duqv ziangh maengc, oix maaih maengc, oix ziangh maengc. Maaih dauh njaaux leiz fin-saeng oc, ninh daaih naaic Yesu. Ninh daaih seix Yesu aqv, ninh daaih seix Yesu, ninh gorngv, ninh seix Yesu, ninh gorngv, Fin-saeng aah, fin-saeng aah, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Ninh hnangv nor naaic taux. Yesu gorngv oc, Leiz-latc fiev jienv hnangv haaix nor gorngv, meih doqc jiex nyei fai? Meih doqc jiex liuz aqv. Oix zuqc ei jienv hnangv nor zoux, meih doqc liuz. Ninh gorngv, Meih doqc liuz oix zuqc ei jienv hnangv nor zoux. Wuov dauh fin-saeng dau oc, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv. Hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. A'jang gorngv wuov oc, ginv ziangh maengc nyei mienh ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nor. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Meih oix duqv ziangh maengc, meih oix zuqc longc nzengc meih nyei hnyouv, longc nzengc meih nyei za'eix, longc nzengc meih nyei qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, jienv jiex wuov diuh lingc. Yesu gorngv oc, Meih dau duqv horpc aqv. Meih hiuv duqv nyei. Meih hiuv duqv nyei oc. Meih dau duqv horpc aqv. Yesu gorngv mbuox ninh oc, meih muangx jienv Yesu gorngv da'nyeic joux waac, Meih dau duqv horpc aqv. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv ziangh jienv. Meih hiuv duqv nyei oc. Meih hiuv duqv nyei, meih dau duqv zuqc nyei, mv baac meih mv ziangh ei jienv. Meih sienx taux hnangv, meih mv sienx ei. Ninh gorngv naaiv mbuox mbuo hnangv nor nyei, zeiz nyei naaic, meih oix duqv ziangh maengc oc, zeiz hnangv nor zuqc aqv. Meih hnangv nor gorngv naaic zuqc aqv. Ih zanc maaih camv nyei mbuo mienh gorngv duqv zuqc nyei, sienx Yesu gan jienv deix gorngv deix waac, yie sienx Yesu, Yesu daic weic yie, zeiz nyei. Hnangv nor nor, ih zanc naaiv oc, mbuo ginv ziangh maengc, mbuo zuqc ginv ei jienv Tin-Hungh. Zeiz aqv oc, hnangv naaic zuqc aqv, hnangv naaic nor ziouc ei jienv zoux, meih ziouc duqv ziangh. Maaih mienh camv nyei setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, zinh ndaangc yie zoux naaiv zoux wuov, longc meih mbuox zoux naaiv zoux wuov. Ninh gorngv, Leih nqoi yie, mv baac kungx dongh ei jienv nyei Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Gorngv taux mingh tin-dorngh nyei jauv oc, ginv ziangh maengc, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, ginv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo ginv naaic jienv gormx fungc aqv. Ginv sienx Tin-Hungh naaic jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Ginv dorng jaa da'nyeic jienv jiex nyei ginv yiem seix zaangc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem naaiv nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei. Ginv dongh mbuo oix ziangh, ginv mbuo zoux nyei gong da'faam nyungc ginv oc, mbuo zorngv mbuo mangc taux naaic jienv jiex oc. Mbuo hnangv nor ziangh nyei naaiv seix zaangc, mbuo duqv seix deix mueiz, tin-dorngh nyei mueiz, deic nyuoqc nyei mueiz, yiem mbuo ginv dorng jaa jauv naaic hnangv nor. So naaiv naaic mbuo mangc taux jienv jiex nyei ginv. Mbuo nyei ginv naaic jienv gormx fungc aqv, mbuo hnamv zaic nyei aqv. Zorngv mbuo mangc mingh yiem tin-dorngh nor, mbuo laengz zingh mbuo ginv nzuonx daaih, mbuo ginv Yesu. Jienv jiex nyei ginv, ginv ziangh fai ginv daic se yiem mbuo ginv oc. Ginv duqv yiem tin-dorngh fai ginv yiem deic nyuoqc se yiem mbuo ginv. Ginv duqv fuqv fai ginv zuqc zioux yiem mbuo ginv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh ken mbuo nzuonx daaih ginv sienx ninh zueiz jienv naaiv nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ginv Tin-Hungh, ginv sienx ninh, ginv duqv ziangh maengc. Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken mbuo nzuonx daaih, mv maaih haaix dauh haih daaih oc mingh taux tin-dorngh guoqv. Mbuo buatc mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei Singx Lingh ken mbuo nyei hnyouv, koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo oix ginv Tin-Hungh, oix zipv Tin-Hungh. Fai mbuo haih ngaengc Faalo Hungh oc, ninh ngaengc mbuo buatc yaac ginv nyei. 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv mv baac ninh ginv jaa ngaengc, jaa ngaengc ninh hnyouv, jaa doix-dekc, zuov taux ninh daic oc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv naaic mbuo haih ginv hnangv nor. Naaiv ginv muangx ninh nyei waac, ginv ei ninh nyei waac se ginv ziangh maengc nyei jauv oc. Ginv hnamv ninh, ginv ei ninh benx ginv ziangh maengc. Hnamv taux mbuo ginv nyei sic oc, Tin-Hungh ninh gorngv ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh hnamv haic meih mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic weic meih mbuo. Meih mbuo haih ginv oc, haaix dauh sienx kaux ninh, mbuo haih ginv, haaix dauh ginv sienx ninh. Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv oix bun dauh dauh duqv njoux, mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh ginv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ginv deic nyuoqc. Naaic ninh mbuo ganh hnangv nor ginv. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo gorngv hnangv Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo nor, bun ninh mbuo haih ginv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, biux mengh gorngv mbuo ginv nyei gengh jienv gorx jaaix gorngv fungc aqv. Mbuo za'gengh zuqc hnamv longx dongh mbuo ginv nyei oc. Ginv sienx Tin-Hungh jienv gorx mv baac pou-tong nyei ginv naaic gengh jaaix gorx jienv gorx mbuo zuqc hnamv longx mbuo ginv nyei. Nyungc-nyungc mbuo ginv nyei naaic tengx duqv mbuo fai hoic duqv mbuo, hoic mbuo nyei fu'jueiv fai tengx duqv mbuo fu'jueiv, mbuo nyei fun mbuo nyei faqv nyungc-nyungc oc, ziex doic mienh tengx fai hoic yiem mbuo ginv ih zanc nyei. Weic naaiv jienv gorngv fungc aqv. Nyei fu'jueiv oc, duqv yiem jienv naaiv deic-bung oc, weic zuqc nyei maa nyei die mbuo ginv daaih Meiv-Guoqv deic-bung. Ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc, mv hiuv duqv deic-bung aqv oc, mv hiuv duqv wuov deic-bung hnangv nor baac, mv maaih mienh mingh jiex nzuonx daaih mbuox baac, mv gunv mbuo ganh kouv baac, mingh taux mv hiuv duqv waac baac, mbuo siev jienv mbuo ganh maengc mingh aqv. Deix baav mingh taux wuov mbuo nyei dorn haih duqv longx mv bei. Liuz ninh mbuo mingh taux wuov ninh mbuo dorn ninh mbuo sieqv haih duqv yiem deic-bung. Liuz zanc ninh mbuo dorn ninh mbuo sieqv maaih fu'jueiv maaih fun. Ninh mbuo fun haih duqv cuotv seix naaiv deic-bung oc, weic zuqc ninh mbuo ginv. Fai ninh mbuo ginv nyei jienv ninh mbuo loz deic-bung oc, ih zanc daaih nzuonx loz deic-bung hnangv loz-hnoi nor. Mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ginv oc. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc maaih mienh ginv, meih die meih maa mbuo ginv fai mbuo muoz-doic ginv daaih caux jienv mbuo, liuz bun mbuo maaih qangx haih duqv zipv buonc ninh mbuo nyei fuqv. Taux daaih ih zanc, ih hnoi oc, ih hnoi mbuo haih maaih qangx ginv, ginv sienx Tin-Hungh fai mv sienx, ginv duqv bieqc hepc wuov dauh gaengh fai ginv yangh jangv wuov dauh gaengh, ginv duqv ziangh maengc fai ginv zuqc daic, ginv zuqc zioux fai ginv duqv fuqv, mbuo haih ginv oc. Ging-Sou buangv nzengc mienh ginv. Jiez gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa tin deic douh, ninh mbuo ginv dorngc, ginv muangx Tin-Hungh, ginv zoux zuiz. Ih zanc oc, ziex doic mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic dauh doix mienh ginv zoux zuiz. Ninh mbuo benx dauh doix mienh oc, ninh mbuo ginv zoux nyei zuiz zuqc taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo buatc oc, dorn-faix dingx laaih mingh oc, ninh ginv. Yiem nyei die nyei biauv mv yaauc, cuotv ga'nyiec mingh gauh yaauc, mv zuqc mienh gorngv mbuo. Lugaa Sou 15 zaang, ginv gorx caux oix zuqc nyanc, aav lamh duqv oix zuqc nyanc dungz siaaux, se daaih hnamv nzuonx, ninh corc maaih qangx hnamv nzuonx nyei. Ninh benx ginv nyei sic. Butv-zoih mienh lunx mienh oc, ninh daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aah, yie haaix nor duqv njoux? Weic zuqc ninh hnamv haic zinh nyaanh oc. Yesu gorngv, Maaic nzengc meih ga'naaiv mingh daaih gan yie oc. Ninh za'naaic hnyouv mun haic, hnyouv hmuangx jienv leih go Tin-Hungh. Ninh ginv sienx Tin-Hungh, ninh ginv ninh baamh gen nyei ga'naaiv, ninh ginv zeiz ginv ziangh maengc, ninh ginv zuqc daic weic ninh ginv ninh ga'naaiv, baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo buatc oc, Maako Sou 10 zaang 22 yiemc. Mbuo buatc oc, maaih dauh mienh gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, buatc Yesu yangh wuom, buatc Yesu uix 5000 dauh mienh, buatc baeng-mbai mienh Yesu heuc ninh mbuo jiez sin daaih, ken jiez sin daaih, buatc m'zing maengh mienh Yesu zorc longx daaih, buatc mienh mv maaih zinh nyaanh oc, bun mbiauz nyei nzuih koi cuotv daaih maaih nyaanh. Mienh ziangh muonz lorz duqv mbiauz oc, bun ninh mbuo guaengx njiec mungz, mbiauz buangv nzengc. Buatc Yesu zorc ziex nyungc baengc, mienv bieqc daaih, ninh mbuo zoux mv haih noic duqv cuotv, Yesu zunc mienv cuotv nzengc. Ninh mbuo m'zing buatc fih hnangv nzengc, buatc hnangv nor. Mv baac setv mueiz oc, ninh ginv. Wuov deix ginv oc, wuov deix ninh mbuo sienx fim fih hnangv nyei, maaih deix mbungh mbienv nyei. Mv baac Yu^ndaatc oc, ninh mbuo gorngv Yu^ndaatc I^saa^laa^li^otv oc, mbuo mienh waac gorngv heuc Yu^ndaatc I^saa^laa^li^otv ginv maaic Yesu. Matv^tai Sou 26 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc, ginv nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz ginv liuz ninh naeqc ninh ziangh daic, ndortv njiec daic oc, jaang cuotv nzengc wuov, nziaamv cuotv nzengc wuov oc. Liuz norm mbong ih zanc ninh mbuo corc heuc dongh dauh mienh nyei mbong, dongh dauh mienh nyei zorng, dongh dauh mienh nyei horngz, dongh dauh mienh nyei ndau, weic zuqc ninh zoux nyei zuiz. Mbuo yaac maaih ziangh hoc haih ginv dorngc yiem mbuo nyei maengc zeiz hnangv. Yie mv zeiz gorngv mbuo nzunc nzunc haih ginv duqv zuqc oc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo ginv dorngc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Ginv dorngc liuz hoic taux mbuo nyei maengc nyei oc. Maaih ziex nyungc nyei. Yie ginv mv muangx waac mingh geh cih ping oc, ndorpc cing mborqc mun daaih. Ih zanc yietc seix mienh ziouc ndorpc mun. Nzunc baav mbuo ginv nyei oc, nyungc baav mv hoic yietc seix, hoic caamx baav, mv baac mbuo ginv nyei mbuo mangc, zorqv mbuo mangc nzuonx hnangv nor nyei. Mv baac maaih qiex maaih qangx, yie gorngv joux waac camv haic, mbuo maaih qiex maaih qangx, mbuo haih ginv goiv yienc, haih nzuonx daaih ginv ziangh maengc, ginv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx hnangv dungz nor, nzaaux liuz sin aengx nzuonx mingh guoqv nzunc njaangh. Mv dungx hnangv juv nor, lov liuz aengx nzuonx mingh nyanc. La'hopv gorqv cong-mengh waac ninh hnangv naaiv gorngv. Mv baac ninh gorngv mbuo mv duqv ginv dorngc, ginv dorngc, ginv dorngc jienv mingh. Yie gorngv mbuox nyei dorn oc, se gorngv mienh nduov meih, meih ginv dorngc yietc nzunc nor, se mienh nduov meih, meih ginv dorngc. Mv baac da'nyeic nzunc daaih dongh wuov nyungc mienh zuqc nduov zuqc meih oc. Naaic mv zeiz gorngv meih ginv dorngc meih benx hngongx nyei sic zuqc nduov. Weic naaic meih mv duqv zoux dorngc, mv duqv ginv dorngc mbuox ninh. Nor la'jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo maengc naaic mv duqv zoux jienv mingh, mv duqv zoux jienv mingh daaih dongh wuov deix sic nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, weic naaiv ih hnoi oc, bun mbuo maaih qangx ginv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ginv oc, ginv ziangh maengc. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc ginv oc, ginv ziangh maengc, ginv zaangc Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh, ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh waac, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv benx ziangh maengc, ginv yietc liuz nyei maengc oc. Mv duqv ginv zuiz, mv duqv ginv leih go Tin-Hungh, mv duqv ginv doix-dekc Tin-Hungh, mv duqv ginv daic, mv duqv ginv zioux, mv zuqc ginv hoic nyei jauv. Mv baac ginv fuqv bun taux mbuo hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo jangx jienv oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo fu'jueiv mbuo deix zungv zieqv duqv gorngv mbuo ginv duqv fuqv bun mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung oc. Weic zuqc mbuo muoz-doic maaih deix ginv nzuonx. Yie maaih dauh doic naaiv caux yie zuoqc gorx, yie jiex sunx oc. Ninh nyei domh mienh ginv nzuonx Janx-Lauv deic-bung. Ninh ih zanc ninh zuqc nzuonx yiem Janx-Lauv deic-bung oc. Ninh nyei domh mienh ginv daaih naaiv. Wuov zanc dauh mienh naaic caux yie zuoqc gorx, mingh haaix dauh zoux haaix nyungc zuoqc gorx. Mv baac ninh domh mienh ginv oc. Zeiz mv zeiz yie mv haih ginv oc. Domh mienh ginv zungv haih tengx fai haih hoic duqv mbuo nyei fu'jueiv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo ginv naaic hnangv nor. Mv daan gorngv tengx hoic. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv duqv horpc oc, ginv ziangh maengc. Hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, hnangv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, hnangv ih hnoi yie mbuox mbuo jiu-baang mienh nor, ginv ziangh maengc. Zaangc Diex Ziouv aah, ziangh maengc se yiem meih. Sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, ziangh maengc se yiem meih, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ginv meih, ginv sienx kaux meih, ginv muangx meih waac, ginv mbuoqc meih, ginv ei meih. Zaangc Diex, mv sienx meih se zuqc daic. Haaix dauh mv sienx kaux meih, wuov dauh mienh zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc daic. Ginv sienx kaux Ziouv mienh ginv deic nyuoqc. Zaangc Diex, ninh mbuo haih ginv hnangv nor. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Singx Lingh ken yie mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, koi yie mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo haih zipv Ziouv, haih ginv Ziouv. Zaangc Diex, yiem naaiv zungv haaix dauh ninh mbuo hnyouv corc mv dingc, mbuo mungh mbienv mbienv nyei mienh, ninh mbuo mv dingc ginv Ziouv, Zaangc Diex, mv dingc ginv ziangh maengc, bun ninh mbuo ih hnoi haih dingc daaih yiem naaiv mingh wuov douc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Dongh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo muoz-doic, cien-ceqv doic, haih nziaauc doic, dongh haaix dauh mv gaengh hiuv duqv ginv Ziouv deix, bun ninh mbuo nzuonx daaih ginv ziangh maengc, Zaangc Diex. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh lingh wuonh naaic mv zic, mv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv mbuo nyei lingh wuonh nzuonx, mv maaih haaix duqv haaix nyungc maaiz duqv yie mbuo nyei maengc nzuonx. Mbuo mienh nyei Ging-Sou gorngv, maaih haaix nyungc haih maaiz duqv yie mbuo nyei maengc nzuonx? Mv maaih nyungc. Maengc jaaix gorx dongh yie mbuo tauv deix qiex naaiv Ziouv bun daaih. Yietc diemv yietc diemv qiex naaiv gengh jaaix gorx mv fungc aqv, weic zuqc Ziouv lengc jeiv tauv deix qiex bieqc yie mbuo baamh mienh daaih. Dongh yie mbuo qiex dangx wuov zanc, yie mbuo lingh wuonh duqv nzuonx caux Ziouv yiem fai leih go Ziouv yietc liuz seix ndortv deic nyuoqc. Mv baac dongh yie mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih qangx corc haih ginv, haih ginv Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv mienh, Zaangc Diex, tov bun yie mbuo haih dingc hnyouv daaih ginv Ziouv, ginv bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, ginv yangh mingh Zaangc Diex diuh jauv, ginv bieqc hepc wuov diuh jauv, ginv aqc diuh jauv, ginv siev diuh jauv, ginv kouv diuh jauv yiem naaiv baamh gen. Mv baac mingh taux dorngx nor duqv yietc liuz njien-youh wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.